Welcome to the leading site news. Havar Kehat Havar Amei atum sitame ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Havar Kehat Sangtimiri Jutang Asai hem along tirikam amei sengpon tanglo. Bangso amei along mei charipon meiphu Sutro Sing Ingti lapen alohi pachinipon abang kongchunbang akehai Dormen Ingti ahin pensi pachinipon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Central Committee pen Dorsing Dera lapen Nogen Terang anparta ongdung kethe keding atum chetongdunsi alir acham pidun. Laso amei along non nangkeleji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje koson pensi katalon pon pame thekji ma pu alam ta chingki chingthat pon. Anparta tirikam ameiphu sitame ingvai ponsi akehai Bapuram Tokbi aphan meiphu arpu, kongchunbang lake Gulap Kro atum aphansi ingvai pon lapen jutang along keklem kedam abangphu bangphi atum sitame chedon sarlo puta mei along pachini ponthu. Mei along ongdung zonal along keklem bangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pechun pon. Kardom. Kadokave The Leading Site News kelang ra bang atum aphan neli ahin pen kardom, kangsam kardom, pajar kardom. Tangte non neli kedo lake dak Havar Kehat Karbi Jutang Asong asai hem si dolo. Tangte pini ladak ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan alanglitum ladak pini tirikam amei cheseng pon-etlo, lapen meiphu, lapen dunmeiphu, lapen kongchunbang atum aphan sitame arpu pek pon-etlo, lasi non nelitum alanglitum aphan karju ponji aphan chesik ponpo lapen dia. Kardom, aphrangsi rangke nangtum abitung do-an atum aphan sitame apor ateng pen nangchetongdun thek apot choro parlo. Lalo non nelitum dak Havar Kehat Havar Amei pen kechesik pon abang ke lalo ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman tirikam pini seng ponlo. Labangso tirikam keseng pon labang ke nelitum meiphu nelitum kedeng pon labang ke Bapuram Tokbi, chunbang akehai Gulap Kro, alanglitum si pini bangso arpu abang ke deng ponlo. Lasi non kevangji sitame alanglitum mesen pen, me-et pen labangso ningkan isi ameipi mate Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje apharman abang ke mesen pen nangpachun pudun ko pusi ningthelo. Lang. Havar Kehat Havar Amei Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 32 labangso along tirikam keseng pon pini seng pon samjin pen seng pon longlo. Lasi non hejong Havar Amei along meiphu sitame pangdak ponlo, chunbang akehai Gulap Kro, meiphu akehai Bapuram Tokbi, lasi alanglitum aphan kedamtang asengkan sitame alanglitum keklem kedam mesen pen ajok nelitum Havar Kehat Havar Amei along abang ke thang kasiksak avepin. Lasi nelitum Langchari abangphu pen chenglok Central Committee pen an sitame alanglitum keklem kedam nelitum pini chetongdun akehai Dorsing Dera lapen neli. Lasi alanglitum keklem kedam nelitum ning samdunpiklo. Si tangkring pen, ingsamjin pen chunponpo pusi nelitum ahin pen ningthedunlo, lapen Samchon team along sitame alanglitum kedam sitame nelitum aphan report nangpibom, lasi ning sampiklo, lasi ankanvang ansose penang, ansose lisingsang. Labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje 32 angdeng pachunponpo pusi choro ponpiklo. Lapen nelitum ahin pen sitame choro ponpiklo alanglitum aphan, lasi neli ram sitame pa-ansi ri choro parlo. Ladak abang ke niphai ko-an pensi pangcheng? Aniphai abang ke nelitum tiripi ahin pen ke kehot pon do. Phre achiklo tarik 10 mate niphai 10 pen 13 an. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum tiripi ahin pen angri angdon, angdi angdon pen le pajut ponnang, cheng ponnang pusi alanglitum aphan choningri pon. Lasi puthot alanglitum aphan nelitum ahin pen ta choningri ponlo, alanglitum sitame un an ke bor-i ponpo pusi lamchak dolo. Lasi ningthe ponlo, laso nelitum tiripi ahin pen kapinkhat ateng pensi pachun ponpo pusi ningthe ponlo, kardom. Pin Havar Kehat Havar Amei along kepachun ponji aphan alanglitum penang an kedam pachinidunlo, lapen ke ilitum ajutang aphan pin keklar chen mate kangthir-et pen ilitum ko-an sose kechitothu nangji aphansi pini dak Howraghat havar amei atum sitame chesik chedang pontanglo mate tirikam amei seng pontanglo. Lapen ke ilitum methang pindeng sumpot pen turi turbong mate klariri klar bongbong asonsi ilitum non an sitame labangso ilitum ajutang aphrang an ledun bomlo mate chethang pon bomlo apotsi pini dak non nangkeleji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ilitum mesen me-et pen talon ponpo pusi alanglitum ladak pachini ponlo. Lasi lapu-ansi neli lamthe sitame rip echek lo, dome thak, mi kurvangthu.